ค่ะวันนี้เราก็วันใหม่นะคะคุณออกมาเดินนะคะเพื่อที่ฝึกนะคะนี่ก็เป็นการฝึกของเราอย่างหนึ่งนะคะที่จะให้ลูกช้างแม่ช้างแล้วก็พี่เลี้ยงช้างนะคะได้ปรับตัวนะคะกับสภาพเพราะว่าเราก็เองก็เพิ่งช่วยน้องวันใหม่กับแม่ใหม่มานะคะก็นี่ก็เราก็เป็นวิธีการหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วดิฉันทำงานอย่างนี้มาก็อยากจะอธิบายให้ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าบางทีเราในฐานะที่เราทำงานอยู่ตรงนี้มันก็ได้รับคำถามตลอดเวลานะคะว่าทำไมตัวส่วนใหญ่จะเป็นคนเป็นคนทางฝั่งตะวันตกคนต่างถามเสมอว่าทำไมช้างเข้าสู่ป่านะครับวันนี้ดิฉันจะใช้โอกาสนี้ตอบคำถามนะคะว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกของแฟนตาซีนะคะเราไม่ได้อยู่บนโลกของเราต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริงดิฉันเองจะแจ้งให้ทางคอมเมนต์มาได้ทราบว่าเรื่องของการนำช้างมาเราช่วยเข้ามาแล้วทางเราก็พยายามที่จะให้ชีวิตเขาอย่างนะคะแล้วก็ให้เขาได้มีความสุขอย่างเต็มที่แต่ทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่ว่าเรื่องการจะนำช้างเข้าของความไปนะคะช้างที่ปลอดภัยโลกนี้มันเป็นโลกที่แบบไม่ใช่โลกแห่งความฝันที่ทางคนหลายคนที่เขามองหรือพวกนักอนุรักษ์ทั้งหมดจะมองว่าจะปล่อยช้าง 3,000 กว่าชีวิตที่เรามีอยู่ในประเทศไทยเข้าสู่ป่ามันเป็นคำถามว่าป่าที่ไหนล่ะคะในเมื่อขนาดเวลานี้ช้างป่าที่อยู่ในเขตต่างๆของกรมอุทยานก็หาใช่มีความสุขนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยเสมอไปนะคะวันนี้ที่ช้างป่าอยู่มาเนี่ยก็มีตลอดเวลาก็คือช้างไปฆ่าคนแล้วก็คนก็ฆ่าช้างนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เป็นสิ่งที่คนรอบนอกไม่มีทางรู้ได้แล้วทุกวันนี้ค่ะการแก้ไขปัญหาระหว่างช้างป่ากับคนก็ไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจนซึ่งดิฉันเองก็เห็นใจนะคะว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์แห่งความกลัวที่ช้างป่าบุกรุกเข้ามาด้วยเหตุผลหลายประการรัฐบาลก็ยังไม่ได้แก้ไขปัญหานี้ให้กับประเทศไทยแล้วก็สำหรับคนที่สูญเสียนะคะก็สูญเสียกันแทบจะทุกอาทิตย์จากการที่ดิฉันเองก็ได้ทำงานในรัฐสภาในฐานะกรรมธิการก็ทราบปัญหาดีๆนะคะว่าตลอดเวลามันยังแก้ปัญหาได้ไม่เต็มที่แล้วก็คนที่เขาอยู่ในท่ามกลางอยู่สถานการณ์ที่มีช้างป่าอยู่แล้วนะเขาค่อนข้างที่จะทุกข์ใจนะคะดิฉันอยากจะฝากเรื่องนี้ไปกับทางรัฐบาลด้วยว่าถ้าท่านไม่ลงไปแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและจริงใจเรื่องปัญหาคนกับช้างวิกฤตเกิดไปได้เราต้องหาทางแก้ไขนะคะดังนั้นจะบอกกับท่านว่าในสิ่งที่เราทำปัจจุบันนี้ก็เราพยายามไปอย่างนี้ก็คือให้ความรักและการดูแลในความเป็นอยู่ของช้างที่นี่เท่าที่เราจะทำได้ช้างที่นี่เราช่วยเหลือมาจากการทำงานนะคะจากหลายๆที่แล้วก็เรามาปล่อยให้เขาเป็นอิสระลูกช้างนะคะเราไม่ได้ฝึกลูกช้างให้ทำอย่างอื่นแต่เราฝึกลูกช้างให้อยู่ในโขลงเราฝึกลูกช้างให้อยู่กับแม่รับนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้แค่นี้ก็คือปล่อยให้เขามีชีวิตที่เป็นอิสระไม่แยกแม่แยกลูกนะคะดิฉันจะขอถือโอกาสวันนี้ในการอธิบายให้กับคนต่างประเทศต่างชาติได้เข้าใจนะคะว่าอย่ามาบอกนะคะว่าปล่อยช้างที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเข้าสู่ป่าเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าป่าคือตรงไหนที่เราสมควรที่จะนำไปอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกของเราต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงไม่ใช่อยู่ในโลกของความเพ้อฝันนะคะ Good evening see you again with Wan Mai and her nanny and mothers today I would like to talk the topic about elephant that living at Elephant Nature Park
So I think most of you that visit Elephant Nature Park, you know that is we have rescued the elephant from everywhere and from abuse and overwork, and we rescue all, we rescue handicapped, lame, blind. We have here 70% that is elephant that and many of them can help themselves. They walk very slow. And today I see someone that mentioned and or comment about the captive elephant should be in the wild and should release into the jungle. So I would like to take this opportunity to explain and to describe about release the captive elephant to the wild. First of all, myself, I work now at the parliament as the member that is to work to make a solution about wild elephant and to try to go to help the people and elephant about elephant and human conflict in Thailand. To work as the vice president of the committee in the parliament, and it is a huge job and very challenge because I find that is so many problems and so many things that is we have to make it find a way out. First of all, this is we have to stay in a realistic, and we cannot stay in the fantasy world as so many countries in around Asia, Thailand, India, Nepal, Sri Lanka, and Myanmar, and all the wild elephant, they are not stay in the safe place. We maybe have the many land in our country, but so many elephant that is stay in the wild in Thailand, India. Every day that is they get killed by people because elephant and human conflict. In Thailand, it's almost every month that elephant get killed and also the people killed. And the worst part that is even we have the land for the elephant, but where is the safe land? Where is the safe place? We have that is a lot of insider. We have a lot of internal problem, which is we try to fix and solution right now. And it doesn't think that is to bring elephant into the wild, especially when the people talk about bring captive elephant into the wild. I want to ask back, where is the safe place for to bring that captive elephant? And I know that is so many projects have done before, but what is the feedback? Anyone know what's going on with that? First, if we release 100 elephant, what's happening? Where is the 100 elephant? And what is in the public? And the second is, these elephants for a long time, they stay with the people. And they also that is stay and eat, and the people feed them. And they stay there for many decades. Release them to in the wild. Some of them, they hardly find themselves that to find they don't know how to make themselves that is to find a winery. It at least have to practice years and years, but still, when these elephants they went to the wild, they don't know how to protect themselves, and they don't know that how to protect the herd from the poacher. And you have to think for a lot of enemy that to be inside there is not just only for they couldn't find where is the food because they're familiar to stay with the human for a long time. And at Elephant Nature Park, we have most old animals, like an old elephant. We have more than 70 years old. We can release them to the wild. And this is easy for anyone to say that let them into the wild. We are not stay in the dream world, and I wish I could have a bigger area and a forest that is for this elephant to eat and foraging. And we, at our project, we were going to have a security for them 24 hours, but this is only a dream because it's even right now we have a word limit of a space for them. And we do as
much as we can. We don't deal with the chain. We don't deal with the hook. We don't deal with any tool or anything to force them. We let them to be elephant, and this is what best we can do now in Thailand. But to let them into the wild again, come back where easy to anyone to say that take them to the wild. Many people from armchair critical, and for many people who stay in far away that can use the internet, can use computer to typing and criticize about the work. And this is, I wish I can do as everyone suggests, and that is my dream too. And I want to let this elephant to be wild myself. But after I start to, after I work that for many decades, and I learn about how is when elephants stay in the wild, and many of them are falling down and die. Many of the baby elephant get captured for the trade. Many bull elephant who have a tusk is almost extinction because they have hunting for the ivory. So this kind of thing, no one can give the answer to us, and no one can give the answer for their future. And that is the question I ask for anyone who suggests about this. I need the answer for solution. It's not leave a question. And I talk today because I listen this all the time, and I have this during we are struggling in here in Thailand. I work for both wild and captive elephant, and I have seen how much they are suffer in many situations, and how many elephant at the chain, and remain on the chain 24 hours. How many elephants are starving today, how many of elephant that get abused and take to work in overload. And this kind of, we are here in the situation, and I see the facts, and I love elephant as much as many people say. But when I stay up here, and I try very hard to work with the government, to work with the parliament, and try to issue the law, and to bring the help to them, to find the answer and solution for them. And this is what we can do. And this is my beloved animals. And since I work for elephant, I rescue hundreds of them. And I just want to let you know that tomorrow we rescue two, and this is a good news. And I will give you update again tomorrow. And this is the old elephant. That is the owner can afford for that. So we decided to help her, to help both of them to come. And I just talk, maybe I talk too much, and I just want to explain to you about why we can let this elephant into the wild, and I wish that I can take them. I wish that I can have the big jungle for this elephant to be roam free. And you see them like this, to run free and roam free. This is the most beautiful. Better see them on the chain, better to see them on the on the saddle. And Wan Mai, look how beautiful she is. I have followed Wan Mai for years before even I know she pregnant, and when I take a picture, I didn't know that she have a baby inside. But I see that how traumatized she get. You can look at her ears. Her ear are both ears have tear from the top. That is come from the locking. But look at her today. She very happy. She run, and she take her baby to run roam free. And this is what we can do today. And I'm happy to see, and we can be able to be the part of that, to let this elephant who so much suffer in the tourist industry. And today she come here and start to get the freedom life. Not even that she can stay in the jungle, but she still never go back to chain, never taste the hook again,
never have anyone that is to write on her. Oh, anyway, I have to go and move her away from that. แม่ใหม่ come here baby come before I would lost my friend. All right, so see that she become the Y now. She doesn't like the dog. Now they turn to be wide, so you can see that we will bring them to the river. So you will see that is when they turn to แม่ใหม่ try to teach her baby to full of freedom of spirit. So we will let them enjoy that in the evening they can run wherever they want.